Añáttu tuáñrar thiañ no lager. Zodi tuáñttu thiañ no lager de óile, e thiañlla fet baijjé fangalla goró. Tuáñra modot añáre loiyóre goró, añáre loiyóre. Eggúa plastikor hoilla áte dóriyoré 10 hái mari no faró de uggúa manúic. Pecab goríyoré faní hóssa goríbolla íbar tiyat nái. Agi fundíbolla ar zonor modot lage. Indiyat zibá Nur Kamal asé, zibár babute yiántu hoddin óite beci gorom ói giyói, thiañ hár, thiañ háiye, boñt diye. Yar baade abar raijja noiya goríyoré, raijja haillar bútore ar hodún kilip duñriyoré aiyér. Ziínor máze híbar fúañre miliyóre Bangladecóttu thiañ risib goijjíl de, thiañ loil de, ham gorór buli hoiyóre ki ki goijjíl hoódde jiníc ín social mediar máze dekór. Kissú maincé abar hín loiyóre video banai aiyér, ar zará zará thiañ keén keén gorí diyé de, keén gorí loiyé de, 60,000 uggúa age bóri de, ar 10-20 házar hín loiyóre híbare di video complete gorí de, faik diyóre zibá saidda hottú, háñtda hottú video banai de. Mane, 10 máze uggúa daháile óibo, ar un hábala foribó. Abar thiañ diyé de hín yó abar yá cúru goijjé. Ín beggún feñza, inor máze tin dóronor tinnán hotá hoibálla buli sair. Ére kissú jiníc añí likí diyé asé. Nur Kamal hoódde híbattún át nái. Théng ó haça. Íba mutiyóre faní dóribolla, pecab goríyoré faní hóssa goríbolla íbar tiyat nái. Agi fundíbolla ar zonor modot lage. Pecab goríyoré pecab dúa foijjé hoilé ar zon goór lage. Híbaye tuáñra Malaysiar máze 10 tala, 15 tala, 25 talar máze simentor ham gorór. Kiyé duan gorór, kiyé masór ham gorór, kiyé kaiyór ham gorór, kiyé bisir ham gorór. Édun gorí faró de manúic íbar thiañ hín loi, híbar át tákalla tuáñttu modot gorá foré. Tuñí zodi modot gorí faró de óile, át sára, ín honó, zaré modot gorór taré íñot táke de no, íba táke de Indiyar máze, tuñí táko de Malaysiar máze, modot gorá foré de Bangladecór kemor máze, yátoba Bormar kemor máze, íbar át tákalla gorá foré, corom no lage? Bangladecór máze añí hámica videor máze hoói de 12 lak óite 12 lakor uore bec kom manúic asé. Hére bútore uggúa gom manúic no fo de, Indiyar máze íba asé, íbattún át nái, théng nái de ótolla, híbaye aníyoré tuáñre modot gorí fare. Wah, murubbi! Oke? Dui nombor hotá ziyán hoibálla sair, híba óiye de Nur Kamal bái, tuñí zodi, tuñí song goríyo biccác dila, Kuran dóriyo aigila goi, yar baade aiya abar noiya gorí elan goródde hoóde mani añár fúañre Bangladecóttun zin maincé ham goittó, ín ehón ezzonó nái, ehón mani endilla endilla. Tuáñr eto dhoilla voice clip viral óiye. Tuáñr nizor zubani viral óiye. Hédin tuñí video máze hoiyó, añí 115 lak loi zuwa kélai de clip añí fúinno nái. Añáttu tuáñrar thiañ no lager. Zodi tuáñttu thiañ no lager de óile, e thiañlla fet baijjé fangalla goró. Tuáñra modot añáre loiyóre goró, añáre loiyóre goró. Tuñí ki modot goró de, tuñíttu ki asé de? Tuñí eggúa plastikor hoilla áte dóriyoré 10 hái mari no faró de uggúa manúic. Tuáñttún fet baijjé fangalla gorá foré, tuñí zodi no háiba de óile. Óre manúic hodún hoóñtte, Mondhuttún ekule faraibó, híin ollá de agelóti báfi raikkó de héndilla uggúa manúic. Ziyán voice clip yar age añí already viral gorí di. Te tuáñttu fet baijjé fangalla gorá foré, tuáñre ze dibó tarín tuñí háiba. Ze no dibó, tarín tuñí no háiba. Toi erún feñr feñr fúñkala gorá foré, tuñí hoiyó de clip yá duñrer no né. 60,000 age añáre, 60 añáre mari de féla. Mane, esob jinis mamala asé, tuñí already oinno koumottún modot fo, Indiyar koumottún modot fo, zohátor tiañ fo. 115 lak fo buli hoór, gelde bosór 9 lak faiyé buli hoór, añára zamila goronor zoriya tiañ hom faiyó. Ín loi tuñí zuwa kélai faro, gór kini faro, bilding kini faro, hoilé tuáñttún e Ruáingga ókkol ziín ere simentor ham, kaiyór ham, bisir ham gorí mol loi zuwa kélai tiañ der, ín ella gela fet baijjé fán gorá foré. Tuñí oinno zagattún muta gorí fo, hoddé gorí, ítarallá ín fet baijjé fán no goijjó na. Buzí faijjó? Añí honó tuáñre honó thécarai de no bái. Jinis cán cóiton mon no hoddé ar, maze maze tuáñlla fet fure. Awe, eto tor moka ken ar, ar igil goiya, ar zoriya. Hén hoiyóre, tarfore ki goríba bái? Adot se mojbur. Ek hotá muntu hoó foré. Tin nombor, zará modot yar age gorí felaiyó. Nur Kamalor turu tiañ diyóre, íbaye 90% ók, yátoba 90% hók. Cóto 90 tiañ íba háfol ók. 10 faikor zagar maze uggúare 10 dhoilla gorí fotó mari dók. Ín voice clip viral ók, ín ek hotá muntu aiyók. Tarforó tuñí diyó de tiañ ín honó neili no aibó. Tuáñttú hín loi ehón tana-tani no gorón sa, tuñí buzí faijjó en hoilé íbare no don sa. Kiyá hobar one? Kehi ne kehi murubbi, tuáñró bul asé. Yián ki hobar one? Tuñí át tái, théng tái, buddí tái, tiañ yó tái baade, uggúa át théng kessú loiyóre ham gorí no fare de héndilla uggúa maincóre diyóre ín oinno zagat modot goráiyo de tollai. Yián ehón ar tana-tani gorí laf nái. Ebala last and final ziyán hotá asé yián óiye de, zará zará modot goríbar niyot rakó, modot gorí faro, Allar tuáñre toufik diyé hoddé óile. Mane, zere modot gorá forer yá. Ze honó video ttu nombor faiyó, ze honó torika loi nombor faiyó, hoddé óile call gorí, hóbora hóbori beggún dhap gorí sai, maiyafua ók, morotfua ók, kiyólla modot gorá forer de, ocánti ki, biyaram ki, ín beggún thík gorí saiyóre Indiyat diba de no óre. Bangladecór maze 12 lakottú aró beci Rohingya asé. Bormar bútore aró beci asé. Hom asé bálla, zedún asé. Híin loiyóre tuáñr faijja no táileyó, tuáñr cúddor no táileyó, Tuáñr fúañijja aijjar bútore hodún manúic táibo, zinottún ére zaga yíanor mazé femili asé, egana guccí asé. Héntu uggúa maincór áta kol gorá bái. Zibár honó uggúa, honó uggúa manúic tuáñr ére foriso asé, íbar loi kol gorí hotá hoói, aññí 20,000 gúa Bangla thiañ modot gorí farir né bazi? Folona maiyafuaré, folona morotfuaré, folona ocánti kanolla. Éntun aññí 20,000 thiañ toré bóri dir, 5,000 thiañ tui loiyóre hóssa goris, ar 15,000 gúa thiañ modot goris. Endilla óile 95 percent faiyé, 97 percent faiyé. Hone? Zibá dukkíta asé, zibáttun thiañr zorurot óiye. Ze manúiccúaye mamala ínolla aññítte, tuáñre, tuáñr modot ín manúic borabor foóñsai diyé, íte yó 2, 4, 5 percent faiyé, ítattun ar boóñt di háa no forer. Ítar bídiyo gán tuñí loi nizam mari táikko. Ere bútore bútore murubbi, areggúa hol sole. Ó murubbi, murubbi, táko. Arekkán ham sole. Bídiyor mazé nombor diyé. Tuñí 2,000 diyó, tuñí 2,000or báfa báfot de. Tuñí 10,000 diyó, 10,000or báfa báfot de. Héndilla 20 zone diyé hoilé 20 zone ekku uáre no báfor. 2,000or dóre aññí 20 zone 40,000 di diyán. 5,000or dóre 20 zone 1 lak thiañ diyó diyán. Tuáñra báfot de uda 2,000or hotá. Kintu uite ere thiañ 5,000 dórai diyóre 20 zonor thiañ gún dahá felaiyé. Mane, bídiyor mazé haré hone hodún diyé yían kiliyar gorí no hoó. Jinis yíanor mazé zodi báippe hoilé hodún thiañr, wah, nam no hoó yían. Buzí faijjó? Yíar baade ebbare mut hotá yían firi hoóidde yían ki hoó faro né? Ze honóggua maiyafua, morotfua, ze honókkan wozar uore tuáñttú modot gorá forer, zará ta gorá for, ítar bídiyor mazé e jiníccán mencon goitté hoibá de ki, folona zagattún folona namor bái báiye eto cót eto házar thiañ diyé, eto cót eto házar thiañ folona bái íbar thiañ yá gosái di diya. En hoiyóre gosí faiyé, en hoiyóre zaré gosái diyé, tattún ekkán bídiyo kilip loiyóre sócal midiyat tuli dito hoiyó na. Héndilla 20 zone diyé hoilé 20 zonor 20yán bídiyo, 20 zonor nam táa foribó. Ostreliyattún kessú bái ende diyé yá, Malaysiattún kessú bái ende diyé yá, thiañ gín gosái diyé yá, thiañ hodúnor lis nái, hozone ho házar diyé, inóró lis nái. Héndilla gorí ódde óile ki Nur Kamal? Aró boóut mal aibó. Ari no faribó. Kessú bái ende TikTokor mazé, oinno oinno WhatsApp gurupor mazé añáre loiyóre thana-thani goródde asó. Íte thiañ háiye keén óiye, tor thiañ háiye né? Íte thiañ háiye keén óiye, giyóiye né? Ei jinis yíanor uore ziyán bura asór foribó, jinis yían aññí arekkán bídiyor mazé diskas goijjúm, bídiyo lamba ói zaibói. Kintu ki yían hoibálla bóli sair. Honnán hoó faro né? Tuñí rote hamaiyóre Cinar gulami, oinno oinno koumor gulami. Raite dine 24 gónta duk goríyóre, dinor mazé 13 gónta, 14 gónta dóre ham goríyóre ham ódde thiañ ín. Nur Kamal, Indiyar ath háça ódde íba ki hon abar? Tuñí mone hoilé zuwa kélai furai félaibo tuáñr thiañ tuñí. Añáttun honó tension nái, murubbi, honó tension nái. Honó tension nái hoidde. Kintu há, tuáñr thiañ tuñí diba de ere eggúa gal maro de yá. Aññí ítare saport gorí, aññí ítare en un hoódde, ínor mazé añáttun ki asé? Sual asé. Tuáñr thiañ tuñí haré diba, haré no diba, ítare mone hoilé thiañ baade oinno ekkán zaga asé de, íbattú debólla goi na. Buzí faijjó to kiyór hotá hoidde? Debólla goi. Íte honó dóri no faribó, honó córi no faribó, kessú gorí no faribó. Hammán gorí dile ham furai giyé goi. Kintu faijja thiañ ín loi tuñí thana-thani no goijjó na. Murubbi, sister niki? Ki goríba bái? Adot se mojbur. Bála táiba, kúci táiba, hárottor duar mazé yar raibá. Bicí muror hotá thani thuniyóre onoráre buzíbolla bóli hoiyí. Buijjó dóile cúkuriya, no buzó dóile aró beci cúkuriya. Aññí arekkán bídiyor mazé tuáñráre buzái faijjum.